Joki hola PWD office athengno sen gravel buithu lakheng koira phone nilip MSC constituency ke parlo Joki hola PWD office athengno sen gravel buithu bangso company lake MS Sri Gotam construction atumpen inglong anathu towar ka semarji aphansi hormu hortar kangton adim Joki hola PWD office athengno along pinchong det Borbabu sar im hanse lapen staff atum ke office atheng no pinak cheterek noi pu ki pu bomlo bonta non puanta cheterek re office atheng no long bangke sangti along hai hoi ki beder je phanta chunu ripon barla power hot gari ka chingthang hai hoi ta dulo current post hai hoi ari ke dak hai hoi ta dulo la si prapjin pen ka cheterek je phan Joki hola PWD office staff atum pen pachini pon Nilai pen Philip Tisu Loti Kiminius Karbiano. Office thengno long sendrever la pen kaprek LMT la pen kaprek machine nang ke dikok puthak na tum office thengno long ke bipen na tum PC ke pugang tung lo la ke ni ta sartung hi chini lo masini di ke da ka sugidar bang pot ni tung ke thang ni li bang thang chin de che tamela la office thengno long abang ke bhare hi liglo la si sarta than bom lo si tame non pini anta thokpan pe de lo paklam pan pe de tang de la garen ari hoi patong apet pada puthak na tum PC officer lo ke do pen kon fan ke chidu lo poson officer dong ke bang ta hai la puthak na tum PC puing tung lo la ke pu grom pen si tame upai de lo sartung ta ari ani sigdam tani lo patak pe lo masi tame nona fitting de lo si tame sartum ta du un ide lo labang sodim long hilik thepik pil se gari he ke ching thang ga dilo mala so office long do lo sar ani si ta sar angnu masi ke jing thang nale tum da so company amani ko sono thanik the company an men bang ke ni an chinin di sar so sar to chini